Belakino one ma chingcha khlai halolia prayer healing center wo mutai hamya kolop jagro khaikaba soitan kolop jagro purasa kolop jagro jiri khogui tongbaikha jeng kok tmao saimanka mutai hamya kolop jag rokno khaikaba rugi je phainei rokno pholak kathar manai rakesh deporma purima baino hamui bo thango nei jeng kok tmao saimanka tirpa haseo belakino mung kujugo kasasa khaikaba belakino viral bo ngei tongkha pholak kathar manai rakesh deporma tomuno lukurok purijaknani musungguino tongkha ke gabordini kaisa kami kolok nio norok thanggei surijagei mano pholak kathar manai rakesh deporma bai yaba kobangma lukurok thanggei surijagei bo tongoi baikha haikaba hamui thangmani mapiligo haino jeng serai ke nugibo tongo tabuk sumung ajaja tirba hastebo kubuino de ham haikaba nake hamyano de hamo khonei hawi to omobo haino mangma lukuro wansugui tongbaikha kubuino hamui bo tongo tei hamui bo thango jeng koktuman bisingtibo sawibo mankha naitoni jaikare chini maplibo
Podre demo dengan asal kamera mah mereka. Dia asal pada kamera mah bo. Ya, bo pada kamera mah kok bisa penasaran dia. Tahu nih dia bisa bo nih terus. Oke, baik.
Hallelujah, Jesus. Letas. Oh, benar semua itu. Oh, saudara terhamba itu mereka itu. Oh, saudara nama saya. Apa nama saya apa? Astaghfirullah. Sesuai saya. Terus